arkadaşlar, bugün sizlere gördüğünüz gibi slime challenge yapacağız. Bugünkü slime'ımız Efnan'la birlikte yapacağız. Kübra da yanımızda. O da Kübra yine ağlamazsa. Neyse yapalım, başlayalım. İlk önce slime jelimiz, yani sarı. klasiğimiz. Evet. İlk sarının arkadaşlar hepsini dökeceğiz bugün. Yarısını bana bırak, biraz bırak. Tamam. Uzun zamandır slime çekmiyoruz zaten. Dök. Bunu ona bırak. Kübra'ya da biraz bırakırız. Yani Kalmadı ki Kübra'ya bırakalım. Sık sık sık. Kalmadı zaten. slime jelimiz sonunda bitti arkadaşlar. Geliyor arkadaşlar. Bastıralım. Slime jelimiz bitti. Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter diyeceğim ama devam ediyor. Boş ver, çok şey olmasın. Tamam arkadaşlar. Bitti. Bu bitti. Tıraş, arkadaşlar bu sefer tıraş köpüğünü katmayalım. Hiç hep bütün videolarımızda tıraş köpüğü kattık, bir kez de katmayalım diyorum. Azıcık atalım ya. Tamam. Ben katacağım. Dur ben önce biraz. Tamam sen devam, biraz da kat. Fazla katmayalım ya. Zaten katmayacağız da yeter bu kadar. Tamam yani yeter. Sonra ben kastırdım. Şunu şöyle. Şöyle. Arkadaşlar çok güzel tıraş köpüğünün kokusu. Sıvı sabunu biraz dökelim, bir dakika. Ben dökeceğim. Sıvı sabun. Tamam sen karıştır, tamam mı ablacığım? Sen karıştıracaksın. Ay ben çok sıkıcıyım. Tamam, ben biraz sıkayım. Sonra Kübra da biraz sıksın. Hakan dur tutsana. Gelmiyor. Sıkmayı mı bilmiyorsun? Ha? Dur. Tamam. Şimdi Kübra biraz sıksın. Tamam. Tamam. Yeter arkadaşlar, çok oldu. Evet. Çok sıvık olmasın slime'ımız. Biraz da boraks atalım arkadaşlar. Evet. Böyle açılıyor. Ne taraftan açılacak bu? Ver. Ver benim tırnaklarım var, ver. Slime jelimiz bitti. Evet, bu bitti. Biz bir tane buraya alalım. Açtım. Açtım, tamam, ben katalım. Sonra ben katacağım. Kat. Kat. Tamam. Aa, çok yet, çok. Hadi al, karıştır Kübra. Bu slime challenge kaç oldu arkadaşlar? Bir de bir seferine Kübra hadi oynama Kübra, karıştır. Arkadaşlar Kübra hep şey yaptığında Biraz hep daha- kaldırıyor. Biraz da bu pembeden. Ay bir dakika. Slime Pembeden jel. biraz katalım mı? Tamam, pembeden de katalım biraz. Aç. Nereden açılış? Çok değişik ya. Ben biraz dökeyim. Dök. Şimdi Kübra da arkadaşlar döksün. slime jelimiz Ben çok dökemem. az. Ben dökemem. Sen biraz dök. Hadi Kübra. Yeter mi acaba o kadar? Yeter. Kübra. Kübra siz de kanalımıza Kübra diyorum. Kübra Arkadaşlar siz de kanalımıza abone Pembeli değilseniz dönüşüyor. abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlar arkadaşlar, yorumlar hep kapalı oluyor. Biz çocuk içeriği yaptığımız için yorumlar hep kapalı oluyor. Biz bu sorunu çözeceğiz. Evet arkadaşlar, çözeriz bu sorunu. Aha arkadaşlar turkuaz rengi oldu şu anda. Ama turkuaz rengi oluyor, sonra değişiyor değil mi arkadaşlar? Hayır arkadaşlar turkuaz rengi oldu şu an. Ya ben de Çok dökeceğim. katmayalım boraks. Ben dökebiliyorum. Ne dökeceksin? Bunu. Ama çok olursa olmaz. Ben biraz karıştırayım. Arkadaşlar bu ne ya? Tıraş köpüğü resmiyle kaldı. Azıcık pembe. Tıraş köpeği de arkadaşlar az kalsın bitecek yani. Aynen arkadaşlar. Yeni bir tane Bunu almalıyız. bitirdik. Hakan Boras katsana. Ya bunu Burası kat. kızacağım. Tamam, Kübra katsın. Kübra kat ama çok katma. Dök. Şöyle dök. Tamam. Dök, biraz daha dök. Çünkü çok sıvık. Arkadaşlar biliyorsunuz ki like'la para kazanılmıyor. Aboneyle kazanılıyor. Evet. Evet. Yani biz para için yapmıyoruz Birazcık aslında. küçük oldu birazcık. Ne yapalım ki biraz zaten Ve ben biraz karıştırayım. Sonra ben. Bence de çok küçük oldu üçümüzde. Arkadaşlar bu arada kameramanımız değişti. Evet şu anlık arkadaşlar versene Kübra. Kübra Boraks yeter, dökmeyelim bence. çok sıvık değil mi? Kat. Yeter. Tamam, yeter. Kameraman bizden değişti. bu. Başka Sanki bir... bizden Slime şey. jelimi da yapsak çünkü çok küçük. Evet arkadaşlar. Bunu Slime jeli katalım döktüğümüzde biraz. tutlar rengi değişiyor arkadaşlar. Kat. Kıt. Ben de kaçtım bir kez. Kat biraz daha kat. Yeterli. Yeterli. Ben karıştıracağım. Tamam, dur.
Şimdi turkuaz dediğimiz slime'ımız pembe oldu. Zaten arkadaşlar. Hep pembe oluyor. Evet arkadaşlar neredeyse hep Pembe oluyor Oluyor. arkadaşlar slime'ımız. çünkü slime jelleri pembe bir de sarı vardı. Sarı da bitti. Şimdi Şu an bir aslında tane piyasada bir tane daha şey var arkadaşlar pembe. 2 tane pembe almıştık o zaman. Aldığımız zaman. Neden bu ne arkadaşlar? Bu neden böyle şey oldu ya? Neden öyle oldu? Bunu da dökeceğim ama. Bence fail olacak bu arkadaşlar. Ya oluyor oluyor. Yok arkadaşlar hiçbir şey olmuyor. Gerçekten. Arkadaşlar biz slime'ımızı yapıp gelelim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar slime oldu. Oldu arkadaşlar. Şimdi hepimiz kendimize 3 parçaya ayıracağız arkadaşlar. Bu tabağı biz buraya katalım. Şimdi. Birazcık sonra bana. Bir. Teşekkürler. Şey değil. Arkadaşlar Kübra oynayamadığı için ona biraz şey veriyoruz. Arkadaşlar çok güzel. Yapışkan diyeceğim. Arkadaşlar yapışıyor ama şey olmuyor. İzi kalmıyor. Bakın. Güzel yani Ben elimi arkadaşlar. soktuğum için bende izi var şu anda. Evet. Bakın arkadaşlar böyle. Açılmıyor ama arkadaşlar. Evet. Çok sıvı sabunu kattığımız Bu için arada açılmıyor. arkadaşlar kameramanımız şu an Ulaş kuzenim yani arkadaşlar. Onun da bir şey var. Kanalı var arkadaşlar. Oyun videoları. Roblox. Eğer Roblox ilginizi Minecraft atıyor bence değil mi? Minecraft, Atıyor. Roblox, bir de oyunlar arkadaşlar. Oyun içerikleri atıyor. Ulaş Polat. Şey yapabilirsiniz. Evet. Arkadaşlar bir dakika bir şey yapacağım. Abone olursanız da ona da Çok seviniriz. severiz yani. Evet. Ben Sonuçta abone o da- olmuşum bile erkenden. Sonuçta o da bizim kuzenimiz. Olmadı ya. İçerikler böyle oyun içerikleri. İki kanalı var. Bir kanalı İspanyolca, Rusça isimleri Rusça, videoları Rusça, konuşması yani gerçek konuşmuyor, alt yazı bırakıyor Rusça. O da Rusça yazı ama abonesi Rusça'da çok iyi. Ulaş Polat'ta çok az. Türk olunca abone çok şey olmuyor arkadaşlar. Galiba. O zaman biz de hello konuşalım. Evet İngilizce konuşalım. Hello guys. I like Sabrina. Yani İngilizce konuşmayı bilmiyorum. I love you. I love you. Friends. Arkadaşlar. Sizi seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Fransız. Türkçe söylemesi kolay ama İngilizce çok zor ya. Arkadaşlar unutuyoruz yani dersimiz var. Karısı çok güzel. O zaman arkadaşlar bugünlük de videonun sonuna gelelim. Evet. Sonunda bir birleştirelim. Slime'ları. Ama bu ne? Kübra bir slime'ları bir birleştirelim. Tamam. Birbirini böyle oynayacağız mı? Arkadaşlar deneyelim açılıyor mu açılmıyor mu ona göre. Arkadaşlar biraz katı yani. Katı Nerede olduğu için fazla, yırtılır. Bu biraz kat fazla. Sıvı sabunu çok kattığımız için Hayır olmuyor sıvı arkadaşlar. sabun sıvılaştırır arkadaşlar. Sıvı sabun katılaştırmaz ki. Öyle. Dur yavaşla. Açılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar yani benim elim sağ olsun içine girdi. Fazla şey yapma bekle. Arkadaşlar yani iyi. Bakın Aa, top arkadaşlar. şeyler var. Arkadaşlar ama çok güzel top şeyler. Top şeyler. Şey top şeyler. Yırtıldı arkadaşlar. Sanki içine öğretmenim diyorum. Ben de öğretmene takılmışım arkadaşlar. Hadi Şey birbirine sanki içine kaçıyoruz. şey katmışız. Strafor parçaları. Son Kübra'ya da verelim. Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar belki bu videoda yorum şu olabilir. Kapalı olabilir. Deneyeceğiz yapıyoruz. İşte olmuyor. Yorumları açık bırakıyoruz. Gönderiyoruz. Baktığımızda şey oluyor. Kapalı oluyor. Ne yazmışsın sen buraya? Tamam hadi. Pu yazmış arkadaşlar bir dakika. PUBG. Tamam neyse hadi. Paf. Kanalımıza abone değil misin? Hemen olabilirsin. Hala Aşağıdaki ücretsiz yani. burada mı şurada mı? Burada herhalde yani arkadaşlar. Arkadaşlar Valla bir tane şuraya koydum. Hakan'a İnternetten değilseniz bana. bizim Videolarımızı. hayır. Slime videolarımızı. Slime videolarımızı beğendiyseniz, slime'larımızı da beğendiyseniz beğen tuşuna basın arkadaşlar. Hoşça kalın. Sizi çok Hoşça seviyorum. kalın. Hoşça kalın. Sizi seviyoruz.
Arkadaşlar şu taraftan kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu tarafta da bu taraftan Ulaş'ın şeyi var, kanalı var. Burada da 2 videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Evet. Bunları yapmanızı istiyoruz.